La femme vient de la mer. C'est salé, c'est poivré, c'est doux, c'est huileux, c'est huilé, c'est noisette. C'est le bac-couche-bac, c'est la vie au sec là-haut, dans la tête. Et vernissée jusqu'au profond des portes entrebâillées, en cognure de passes et de rejets de blancheur toute grise, et que je gobe, et que tu happes, et que tu gruges, et que tu traies comme d'une mamelle jamais tarie. Oh, les beaux Robert de la matrice. Alma Matrix. Je suis le maître des linges noirs laissés pour compte dans les canalisations des mémoires de passe. C'est salé, comme ces moutons de la rue, la morvauderge, et ces cridons de la paillasse en crêpe de Chine. Oh, le crêpe de Chine sur ta chair inviolée dans les 5 heures après-midi, à l'heure où quelque part, toujours, quelqu'un se trafique la moelle à bout portant, comme on trafique des étoiles, je suppose, dans les univers embrassés. Oh, le crêpe de Chine un peu frisé de ta géométrique envie de te faire enverguer, comme on enverguerait des voiles dans les bordels intelligents. Au cul de toi, au cul de moi. Ce seul mot qui me glisse son œil de misère humide dans les draps de ma vie blessée et déjà descendante comme une marée de la mort. Ce crêpe de Chine que je retourne autour de ta vulve glissante. Ô Dieu, que les anges dézélés ont de problèmes sur leur trottoir à trotte-mort. Il y a par là des jupes qui se souviennent et se froissent rien qu'à l'idée. Cette idée qui gonfle, qui gonfle. Je me sens persécuté, soumis, vaincu. Et mon idée alors éclate comme un ballon d'enfant. Je vous adore. Je vous lèche le sentiment. Et cela vous met à portée du navigateur solitaire que je suis devenu au sortir du bordel de Menton, m'étant extrait d'une pute épilée, comme je me fusse extrait d'une serrure gothique. C'est assez dire de l'ancienneté et de la rouille. Je te vains. Je te supplie de te mettre à mes genoux. Je te demande de me vider comme on vide une barque dans la tempête. Je suis la tempête, et ce qui pousse encore de toi est d'une steppe rase, embrumée, pleine de ta rigueur de fille à peine éclose avec, au beau milieu, cette marque. Cette marque. Je la rêve. Je l'embusque. Je te la prends comme on prend un mirage indécent, tout nu. Pas tout à fait. Avec la main qui laisse deviner. Oh, la main sur ta marque comme une parure glacée. Je sais. Et j'aime tes façons de te cacher comme on cache une maladie. Le jour où je guéris de toi, tu en seras malade. Et je te veux malade, avec ton haleine sucrée d'un beurre violet dont je ne veux plus me souvenir. Je suis sec. Les portes de l'insoutenable que tu m'ouvres parfois me laissent tout juste la place de passer. Alors, je te visite. Et tu me fais voir tes joyaux, tes chairs illuminées par mes yeux extasiés et justes. Je ne vois que ce en quoi je crois. Si je croyais en toi, tu ne pourrais plus supporter l'œil que je te jetterais alors comme on jette sa pâtée à la chienne attentive. Ta pâtée, c'est ma marque à moi. Fais bien attention.
les cartons quand au cul bordé, ça me connaît, l'amour. Ça me va aussi quand c'est doublé des lèvres doubles et de ce petit chapeau en haut, conducteur de l'outrage. Et je t'outrage, ma petite camarade. Je t'apprends. Je te tourne. Je t'invente à demi et tu me trouves entier. Je te plais. Je te joins tout juste. Pas tout à fait. Il y manque un rien de rien. La jointure, la totale. C'est ça, la quadrature du cercle de l'amour fait. Je te fais l'amour. Je suis toi. Tu es moi. Alors, je suis seul et désespère. Les lèvres doubles, bien le dire. Double, lèvres doubles. Et ces recoins, ces ouvertures, ces passages maudits, cette glaciation, tu es glacé. Ton vernis c'est du froid, c'est la mort qui jouit. La marque, c'est important. C'est ombré aussi, avec à peine un peu de jour, glissant par l'entrebâillure du besoin, à genoux, visant vers le haut. J'ai souvent vu tomber une goutte gelée, à peine retenue. Et tu la retenais, bien sûr, comme on retient une parole, une caresse. Comme on se défendrait du froid alors qu'on devrait s'y jeter tout ruisselant du feu d'enfer, n'était l'idée malhabile de charmeuse qui vous retient. Et vous laissiez tomber, à la fin, comme la pluie, cette goutte d'abord, et puis un long fil d'argent comme un œuf libéré de son poussin et qui inonde alors ma gueule d'amant lassé et toujours prêt à l'être de nouveau. Quand cette goutte royale s'attachait à ton bas en passant, tout à coup, tu avais l'air d'une garce publique de 13 ans, à peine pileuse et rouge et gonflée et superbe, une garce tachée, vibrante, et c'était tout humide, et j'y sentais une mer très ancienne, de celle que j'ai toujours rêvée, la mer de ta marque, de ta chance, de cette cicatrice ouverte et que retient à peine une suture de gaz, cette gaze de gelée qui a séché. Quand tu es sèche, j'écarte avec mes doigts cette gaze qui crisse. J'écoute alors le chant de ton cul, mon amour, et des angelous qui descendent de ta tête embrumée vers ce delta où les songes permutent quand les matelots se couchent, fiers du tabac, de l'alcool et de leur belle gorge de vie qu'ils se préparent à ouvrir dans ton ventre. Dans tous les ventres. Les matelots, ce sont des malheureux, il faut qu'ils imaginent. Écoute bien le chant des matelots. Ça ruisselle. Les couteaux éjaculent du sang. L'acier se meurt au fond des poches d'un désir de violence. Seulement pénétrer, égrener longuement jusqu'à la fatigue dernière, celle dont on ne revient plus tellement le sommeil du métal est fascinant. Et ces aciers trempés, du sel, du tien, te blessent, te marquent. Oh, ta marque. Sous les culottes démarrées, les culottes voyeuses, à peine s'écartant pour voir par leur propre système de réflexion qui me permet à moi de voir devant. Elle, les culottes, voit dedans, dans l'objet, comme le miroir qui au fond ne voit rien et que tu vois en t'y voyant. Alors, il te voit le miroir.
il te voit te voyant. Les culottes voient aussi, tellement qu'elles en ont des larmes brunes que j'essuie quand je peux avec mes lèvres. Et ces silences mielleux, seule musique de ces caves orales où l'amour s'exerce au style de l'amour. J'ai longtemps rêvé de grimper derrière une femme inconnue dans un escalier très étroit. Et v'lan, la main collée à son X.